Extrait du premier chant de l'Odyssée de Kazantzakis. Ulysse est enfin de retour à Ithaque. Il a tué tous les prétendants et retrouvé son royaume. Après avoir lavé son corps de géant dans un bain chaud, il ordonne aux femmes de s'enfermer dans les chambres et convoque son fils au milieu de la cour. L'adolescent se tourne vers le maître rigoureux qui lui parle. « Père, tes yeux débordent de sang, tes paumes fument. » Le lourd meurtrier éclate de rire et empoigne son fils. 2 corbeaux dans les branches prennent peur et s'envolent. Dans la cour, le vieil arbre étoilé frémit tout entier. « Tiens bon contre mon rire, mon fils unique, il pourrait te renverser. » Le fils d'un bond se libère rageusement de la main paternelle. « Il me semble que moi aussi, j'ai bien fait travailler mon arc. » « Mais père, nos mains sont repues maintenant, gorgées de meurtre. » Les sourcils arqués de l'impitoyable se froncent et tempêtent. Sur les îles et les terres lointaines, apprends, mon fils, que les palais gras fument, que les rois égorgés gémissent. Le peuple s'est enhardi. La guerre a noirci son cœur. Il lève les bras pour moissonner les vénérables sommets de l'homme. Déjà, je le sens, s'incline la balance du sort. Le fils, avec courage, regarde son père droit dans les yeux. Si j'étais roi, assis à l'ombre d'un platane, comme un père, j'écouterais les plaintes de mon peuple. Je donnerais à chacun sa juste part de liberté et de pain. J'aime suivre les vieux rois, mes ancêtres. Le père ricane, et ses yeux étincellent dans la nuit. Et mon fils, celui-là suit ses ancêtres qui les laissent derrière lui. Le jeune homme, terrifié, recule et pense. Cet homme, comme un lièvre, étouffera dans la terre chacun de ses fils. Si je pouvais, par les dieux, m'emparer de lui, et sur la proue de mon voilier le plus rapide, le clouer, main ligotée, pour qu'il s'en aille derrière le soleil immobile et ne revienne plus jamais. L'esprit lucide devine aussitôt les pensées de son fils, et son cœur serein se couvre soudain de nuages. Tu es bien pressé, mon fils unique, que je m'en aille. Meurs pour que je t'aime. Vis pour que je te haïsse. Honteux, le fils se tait et baisse la tête. Mais le père vorace frissonne. Brusquement, il se souvient. Jeune et imberbe lui aussi, dans le bouillonnement de sa jeunesse, il a levé un jour sa main armée sur son paisible père. Il dévalait un ravin noir en poursuivant une proie, et voilà qu'au fond d'un vallon surgit un sanglier vigoureux qui, en grondant, fouillait la terre avec son boutoir. Tous deux, enflammés, se précipitent. Le fils court, lance en main, trébuche sur les jambes du père et tombe à la renverse. D'un bond, il se relève, écumant, et dans le bouillonnement de sa rage, le sang monte et souille son cœur aiguillonné. En hurlant, il s'est jeté sur son père. Leurs chiens n'ont que le temps de se mettre entre eux pour les séparer. Maintenant, dans le regard du fils, le ravin obscur est revenu. Il étend le bras et frôle la crinière noire. « Mon petit, je souffre de ta souffrance et j'aime ta hâte. Ne m'accuse pas, tout viendra à son heure. J'ai fait mon devoir de fils. Je suis allé plus loin que mon père. À toi maintenant de me dépasser si tu peux, par l'esprit et par la lance. C'est difficile, mais si tu n'y parviens pas, notre race aura failli.